itu, jangan sampai dunia ini masuk ke dalam hati atau masuk ke utak. Iya kah? Iya kah? Nah, di sinilah duduknya perkataan orang arif billah, al-qalbu baitur rabbi. Artinya, hati kita itu diisi dengan ilmu makrifat kepada Allah. Di sinilah duduknya perkataan orang arif billah, tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sanah. Yang diisi oleh otak itu adalah tafakkur nikmat. Jadi otak kita itu dibelah, jaka ada isinya, ngarannya tafakkur nikmat. Hati kita apabila dibelah, jaka ada isinya kelihatan, isinya adalah mengenal Allah. Jadi di hati itu tempat makrifat, di utak itu tempat tafakkur nikmat. Kembali kepada pembuka dada, pembuka hati. Kuntu kanzan makhfiyan fa ahbabtu an u'rafa, fa khalaqtul khalqa wa tajallaitu alaihim bin ni'am liya'rifuni fabi arafuni. Hadis itu rasanya ada tercantum dalam kitab Syarah Risalah Tawassul Samaniyah. Itu Risalatun Nuraniyah ada di situ tadi. Artinya otak kita itu kada boleh memikirakan nang lain daripada nikmat. Sebab itu tafakkur nikmat adalah sarana atau jambatan untuk sampai kepada makrifat. Karena bunyinya kuntu kanzan makhfiyan. Aku itu tidak ada nang mengenalnya lawan diaku sama sekali kecuali aku sendiri. Maka aku cinta supaya ada orang lain yang mengenal aku. Maka supaya mereka dapat mengenal aku, wa tajallaitu alaihim. Sesudah aku jadikan makhluk itu dan aku selalu menampaikan kepada mereka itu bin ni'am, nang nyaman-nyaman, nikmat-nikmat sahaja. Liya'rifuni, nah, nikmat ini menjadi sarana bagi mereka untuk makrifat. Artinya jalan makrifat kepada Allah tidak dua tiga, tetapi hanya satu, yaitu tafakkur nikmat. Nah, itu. Allah yasmi alaihi. Allah yasmi alaihi. Baik, angin, angin panas. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رحمه الله: وأما الزهد في الدنيا فإنه من أفضل المنجيات وأجل القربات. قال تعالى مزهدا لعباده في الدنيا: إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. Adapun bermula sifat benci hati akan dunia, baik berupa dunia itu pangkat maupun harta benda maupun yang lain-lainnya yang disebutkan dalam ayat Quran, "Innamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad." Benci hati daripada dunia itu adalah termasuk daripada yang paling utama sakali daripada segala sifat-sifat yang mengandung rahasia Allah untuk menyelamatkan dirinya dan diri orang lainnya. Siapa bersifat zuhud di hatinya dari dunia, maka dirinya itu selamat dan urang pun selamat. Maka balajar zuhud ini serta maamalkannya, wajibnya itu fardu ain, mulai dari balik berakal. Jadi, kanak-kanak itu nang masih balik berakal itu sudah bagus akhlak hatinya. Artinya, nang bini ini kada rakus. Kalu pang nang bini ini bapikir, baucap, manangsa kapada laki, supaya hidup handak seperti urang jua. Malah maksudnya nang bini supaya saminggu bisa pakoleh, bisa mamiliki satu mobil Mercedes, walaupun jalannya dengan korupsi DLL. Si laki pun tidak ada bersifat yang demikian. Kalau pang bersifat, aku sudah bisi bini, supaya jangan supan lawan mintuha, aku supaya bisi rumah nang ganal sesudah kawin saminggu, walaupun rumah itu korupsi, misalnya. Jadi, ini manusia nang Islam ini diwajibkan mulai balik berakalnya mempunyai akhlak. Kalau diwajibkan mempunyai akhlak, artinya apa? Artinya, akhlak itu bisa diperoleh dengan diusahaiakan. Berlainan dengan tabiat. Kalau tabiat itu kada bisa diusahai, tapi kalau akhlak itu bisa diusahakan. Orang yang dahulunya itu harisun alad dunya, asal punya dunia walaupun dengan jalan yang syubhat atau dengan jalan yang haram, atau minta cariakan kitabnya kapada urang nang tahu, nang kitab itu mamadahakan kaul doif, mamadahakan hukumnya bulih. Jadi minta cariakan nang sakira mambulihakan tu, minta cariakan mazhab Abu Handak. Karena supaya jangan supan lawan bini dan lawan mintuha. Kadada jua di hati si laki. Si bininya zuhud, lakinya zuhud. Mulai bininya nitu tadi balik dikawinakan, mulai lakinya balik dilakawinakan, kan anak banar kalu teh. Lamun hanyar mulai haid nitu umur 9, umpama nang laki-lakinya bamimpi umurnya 12. Supaya salamat jangan sampai macam-macam, kawinakan aja sudah. Nya sudah sama baliknya, tapi pimpinan sudah ada, terutama masalah akhlakul karimah. Di antaranya yaitu zuhud nang kita bicarakan ini. Di antaranya yang sudah lewat dibicarakan, syukur dan sobar. Ya kalo? Sobar sudah kalu dibicarakan, syukur pang sudah jua. Kamudian zuhud pulang. Nah. Nang kaya mapa ikam neh hidup laki bini lawan si Mea? Ujar Nabi Ibrahim. Dijawab oleh bini Nabi Ismail nang tuha, "Beh, kadada nyaman sakali-kali balaki lawan Mea nitu. Sabuah piring aja kada kawa manyangkutakan, apalagi handak manabung. Napa lamun gawian nitu, mencari burung aja baburu. Jarang jua pakoleh. Munnya pakoleh burung nitu, paling-paling cagar makan banar aja, kada kawa nang cagar bajual-jual, handak manukar sakakalian kalambu dan sabagainya. Pokoknya salama kawin lawan Mea, ulun kadada nyaman sama sekali hidup." Ujar Nabi Ibrahim, "Aku bapasan kena lamun datang Mea, sampaiakan kena bahwa watun diganti." Datang Nabi Ismail. Ujar Nabi Ismail sebelum bininya itu menyambut, bahkan bininya ini kada pernah menyambut laki mulai asal jua. Padahal diurus dan diatur dan disuruh supaya si bini itu hormat lawan lakinya. Dari karana anak kunci surga itu adalah di tangan lakinya. Ini lamun bini-bini nang bisi balakian. Minta, apabila lakinya ridho, maka bini itu surga. Apabila lakinya marah, lalu bini itu naraka. Alangkah ruginya seorang laki-laki yang punya bini menjadi masuk neraka gara-gara nang laki tidak bersifat maaf dan ampun, atau garis miring angka Romawi, sifat kurang lebih. Ya, amun diridhoinya jadi surga. Lamun tetap mangaras, kada mau maampuni, kada mau maridhoi, jadinya masuk neraka. Napa ujar malaikat? Katarlaluan banar nini lawan bini. Bini sorong dimasukakan ka dalam neraka. Hah? Datang Nabi Ismail, kada diherani, kalu pang artinya mahadang lawan laki. Limbah datang lagi tadi mamesami lawan laki, sujud lawan laki. Nah. Pian ada udu kah, Ka? Amun pian kada baudu, ulun basalaman. Mun pian baudu, ulun balapik. Manyambut di muhara lawang. Ringkasnya basalaman tu aja. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Balajur mencium ka tangan laki. Karena apa? Karena lakiku ini urang istimewa. Di mana istimewanya? Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Pertama, laki kada pernah haid, artinya sumbahyang lima waktu terus-terusan, lebih banyak sumbahyang dari babinian. Nang kadua, kalau manjadi saksi, cukup seorang laki-laki. Kalau bini-bini, mesti dua. Artinya, akalnya kurang. Jadi, disuruh nang saraba kurang ini menghormati nang talabih. "Wala tansaul fadla bainakum." Ayatnya. Mbah sudah disambut dengan senyum, cium tangan, dituntun pulang nang laki. Nah, masuk ka dalam kamar, dipaculiakan bajunya. Nah. Biasa nang diamalkan oleh babinian-babinian nang sudah mangaji tentang kalakuan terhadap laki, seperti babinian Sunda. Takutan banar kalu-kalo masuk naraka lamun laki ini manyariki atawa marah. Takutan banar. Lalu nang laki pulang, ya kah, saling mambari ampun dan maaf kapada si bininya, malah marandah diri pulang. Aku banyak dosa lawan ikam. Nang mustinya aku malajari lawan ikam nang fardu ain, tatapi aku pun balum bisa nang fardu ain. Nang mastinya aku ni manyuruh ikam balajar, tapi sabaliknya, waktu untuk ikam balajar itu aku tidak memberikan karena sibuk dengan limbahnya ganal bahalus pulang. Kadada kasempatan untuk menuntut ilmu si bini tadi karena kababanyakan gawian di rumah, pakarjaan di rumah. Dan aku minta maaf lawan ikam umanya ai. Lamun kaya itu rumah tangga, iya nang ngaran harmonis. Artinya harum dan lagi manis. Nah. Padahal umurnya nang bini ini hanyar balik aja. Nang laki ini pun hanyar balik jua. Sabab apa? Sabab sudah dilajari nang wajib fardu ain. Sabar, ridha, syukur, zuhud. Kalu pang mbah tuntung saruan urang bapangantenan bulik ka rumah, marangut. Barabah di tilam, bari burit. Ujar nang laki, bahadapan pang kita. Lapah. Ujar nang laki, mana minyak kayu putih? Aku rasa kubung-kubung parut nah. Nukar pang di pasar kah? Handak maisi parut. Padah kubung-kubung artinya minta masakakan tak. Handak makan cari sorang. Mainjam pang ujar nang laki gaguling. Ni gaguling aku jua. Dibari abahku, ikam manukarakan napa ada. Tahu babini aja. Tolol ini. Ujar nang bini misalnya. Jadi nang laki tadi napa ada pada kuritis-kuritis. Napa kah nang dikuritis? Atawa nang bini itu pulang taat, satia, nang lakinya nini urang kada tapalajar. Bah, bahnya datang, "Hui," ujar. Kalu pang ada "Assalamualaikum," kadada. "Hui." Masakkah sudah lempeng? Oh. Nang ngaran nang bini tadi mandangar, oi, saling nyaringan, masakkah sudah lempeng, nang bini ka dapur mintu nah. Artinya tapucirit. Katakutanan nang bini. Napa sababnya? Nah, nang lakinya nini balum diisii sifat-sifat nang terpuji. Balum balajar ilmu akhlak. Nah, batandar pulang kena nih ka nang tuha. Bahabar kaya apa jar bini ulun nang kaitu. Ulun kalaparan bulik, disuruhnya nukar. Ujar ulun mainjam gaguling pang. Sakalinya mamadahakan, ni gagulingku jua. Kam kada bisa banukar napa-napa. Tolol. Ujar nang mintuha pulang, lamun mintu nyawakan anak unda, guring di rumah unda. Nah, jadi nang mintuha maumpati pulang, karna nang mintuha ni kada balajar jua cara-cara manyabari urang nang kurang sabar. Nah, kada bisi mobil pamadam kabakaran. Lu jadi gawi. Hah? Api. Tatate lawan api. Napa bahasa Arabnya? Apiyani. Ah, tasniyah. Heeh. Galugur am lalo. Yang paling penting akhlak. Jaka ada yang lain daripada akhlak itu penting, niscaya Rasulullah tidak disebutkan wa innaka la'ala khuluqin azim. Kenapa jadi wa innaka dibuati inna? Kanapa dibuati la, la'ala khuluqin, bukan wa anta dzul khuluqil azim? Kanapa la'ala? Mana lam, mana hurufnya ala pulang, baru khuluqin. Artinya menunjukakan bahwasanya nang paling bagus, paling bagus, paling bagus adalah akhlak. Itu. Wa inna itu paling bagus, la paling bagus, ala paling bagus. Nah, tiga kali paling bagus. Nah, lamun napa tu, Guru Jenal? Kababagusan itu lain pulang. Napa semalam bahasa kita di Hulu Sungai, kababagusan tu napa? Bangkak di sini nah jar. Nang rajin obatnya tu daun napa? Hah? Hah? Nah iya, daun cerni lawan napa? Belau lawan napa lagi? Cukalahang. Nah. Maka di akhir zaman ini, menurut hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nang tadahulu hilang itu adalah akhlakul karimah. Artinya kena rumah tangga itu kahilangan akhlakul karimah. Nang bininya kena rakus, nang lakinya nitu kusti. Hah? Ludah lah. Padahal hanyar umurnya balik aja nih. Apalagi umurnya nang bini 20, nang laki 25. Jadi maamalakan akhlak karimah mulai 9 tahun sampai 20, 11 tahun maamalakan sabar. Malatih sabar 11 tahun, malatih syukur dan ridho, malatih qanaah dan zuhud, malatih husnudzan, malatih hilim, malatih jawad, malatih sakha, malatih macam-macam sifat-sifat nang mahmudah itu 11 tahun malatih. Si laki-lakinya mulai umur 12 misalnya sudah bermimpi balik sampai 25, berapa tahun? 25 potong 12. Pun berapa? 13 tahun. Lalu dikawinakan. Ya Allah, nang tuha itu nah ngetek jadi dapur. Lalu bapender, untungnya kita lah bisi minantu. Ujar nang sikung pulang, untungnya kita bisi minantu. Mbah macam apa? Ya kita halusi ai pulang, ujar. Batanda ranta. Ka kantor DPR. Artinya bagawi pulang. Nah, ujar urang bahari. Akhlak. Mulai 9 tahun pendiam, kadada nafsu untuk marotet. Nang lakinya mulai umur 12 tahun suka berdiam daripada marotet. Karena jikalau berkata-kata itu emas, anu apa, perak, niscaya berdiam itu adalah emas. Jadi kananak ini sudah dilatih nang ngaran kada manguceceh tah. Dilatih mulai umur balik sudah kada manguceceh. Lamunnya kada dilatih, sampai ka guring-guring manguceceh aja. Dimapa? Artinya sampai ka parak guring tah, ya tak mame aja nang digawi. Pisuh aja. Apa latihannya? Mulai lagi balik kadada akhlak. Ini misal jua, ini kada manyambat misal. Kanapa jadi wa inna? Kanapa jadi la? Kanapa jadi ala? Baru khuluqin azim. Jadi asraru kalamillah la tanhasiru. Rahasia-rahasia Al-Quran kada bisa habis-habisnya. Susunannya aja mulai inna, kemudian disambung la, kemudian disambung ala. Artinya nang sasudahnya tiga huruf nini sangat penting sekali. Khuluqin itu sangat penting. Lebih penting akhlak dari ilmu. Seandainya ilmu itu lebih tinggi dari akhlak, niscaya wa innaka la ala ilmin azim. Wa innaka la ala ibadatin azimah. Wa innaka la ala sahibi malin kathirin. Wa innaka la ala, la ala, la ala. Napa lagi sebutingnya? Hah? Langkarin azimin. Langkar. Tidak disebut semua itu, kenapa? Karena yang lainnya daripada akhlak itu adalah kurang lebih aja. Orang berpengetahuan, orang cerdik cendekiawan, orang hartawan, orang, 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 orang. Jikalau non akhlakil karimah, niscaya tidak disenangi orang. Dirinya tidak selamat, orang lain pun tidak selamat. Ujar urang bahari mamadahi lawan anak nang bini-bini, nyawalah, 2 hari ja lagi nah. Nah, nyawa nih 2 hari lagi nah, kabungkasan tahukah? 2 hari ja lagi nyawa kabungkasan. Jadi unda pasani lah, jangan ada nyawa manyindir supaya laki tu mambari sasawatu. Apalagi nyata-nyata, tukarakan ulun ka kalung nang model nang itu nah. Tukarakan ulun tapih nang itu nah, nang ada tulisannya tu simpang jalan ka naraka. Urang bahari mamadahi anak babinian, jangan sama sekali nyawa itu bersifat, napa ngarannya, nang basasambat tah, napa, napa bahasa Banjarnya? Hah? Batatagih atawa napa lagi? Hah? Bapapintan lawan laki tu jangan. Nyawa ini hanya gawian sabuting aja unda padahi lah. Lah, nyawa. Nyawa marasaakan aja. Mbah. Atawa cagar handak bajajak-jajak, nyaman jua kalo. Nah, itu. Pacul watun, artinya ganti watun. Jadi baarti, artinya kita ini ampihan. Datang bubuhannya jua pulang, kawin lawan Nabi Ismail. Iya kah? Nah, Nabi Ismail ini baburu aja lagi. Nah, balum datang baburu, Nabi Ibrahim datang ka rumah. Mbahnya datang, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," jar. Liput sarudung. Diaturi pian naik, duduk seadanya pian. Nah, ini banyu kinum pian, Zamzam. Nah, ini kurma. Nah, ada apa pian? Kada, aku kada lawas di sini. Aku handak manakunakan banar ai, siapa laki ikam? Ismail pun. Siapa mintuha ikam? Ibrahim. Nya kada tahu lawan mintuha lagi ini, balum. Jadi pian ada urusan napa lawan laki ulun, lawan kaka, lawan kaka Meel? Kadada pang, cuma handak nakunakan aja. Nang kaya apa ikam salama bakadudukan lawan Meel nih? Alhamdulillah pun, atas bawah sampai tengah nyaman terus. Syukur banar ulun dapat Meel, kaka Meel. Nah, aku kada lawas. Uma pian purunnya, ya ka kena pang dulu, sini aja pian istirahat, kasian mun babaya naik turun, kauyuhan pian urang tuha. Hormat banar. Padahal kada tahu lagi nih, lawan mintuha nih balum tahu. Nah, padahakanlah pasanku, watun dikuati. Nah, ini ada kisah nih hubungannya lawan sifat zuhud lawan dunia, artinya cocok liur itu lawan orang-orang soleh. Orang soleh itu hatinya zuhud dari dunia, walau dunianya itu ada aja, tapi adanya itu bukan di dalam hati dan bukan di otak. Nah, ibu-ibu, sampian ini setiap Sabtu datang, mambawa duit di mana pian mambuat? Ka dalam hati kah, ka dalam utak kah pian kajal duit pian nitu? Julak-julak nih. Han, musti pian mambuat di dalam epok. Artinya kada kawa mambuat duit itu ka dalam kapala, kada kawa mambuat duit ka dalam dada. Duit itu andaknya di luar aja. Memang di luar. Jangan sampai tamasuk ka dalam utak, jangan sampai tamasuk ka dalam hati. Lamunnya tasalah mambuat, ibu-ibu, rasaakan aja lamun tasalah. Nah, jadi arti zuhud itu jangan sampai dunia ini masuk ke dalam hati atawa masuk ka utak. Ya kah? Ya kah? Nah, di sinilah duduknya perkataan orang arif billah, al-qalbu baitur rabbi. Artinya, hati kita itu diisii dengan ilmu makrifat kepada Allah. Di sinilah duduknya perkataan urang arif billah, tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sanah. Yang diisii oleh otak itu adalah tafakkur nikmat. Jadi otak kita itu dibelah, jaka ada isinya, ngarannya tafakkur nikmat. Hati kita apabila dibelah, jaka ada isinya kalihatan, isinya adalah mengenal Allah. Jadi di hati itu tempat makrifat, di utak itu tempat tafakkur nikmat. Kembali kepada pembuka dada, pembuka hati. Kuntu kanzan makhfiyan fa ahbabtu an u'rafa, fa khalaqtul khalqa wa tajallaitu alaihim bin ni'am liya'rifuni fa bi arafuni. Hadis itu rasanya ada tercantum dalam kitab Syarah Risalah Tawassul Samaniyah. Itu Risalatun Nuraniyah ada di situ tadi. Artinya otak kita itu kada boleh memikirakan nang lain daripada nikmat. Sebab itu tafakkur nikmat adalah sarana atau jambatan untuk sampai kepada makrifat. Karena bunyinya kuntu kanzan makhfiyan. Aku itu tidak ada nang mengenalnya lawan diaku sama sekali kecuali aku sendiri. Maka aku cinta supaya ada orang lain yang mengenal aku. Maka supaya mereka dapat mengenal aku, wa tajallaitu alaihim. Sesudah aku jadikan makhluk itu dan aku selalu menampaikan kepada mereka itu bin ni'am, nang nyaman-nyaman, nikmat-nikmat sahaja. Liya'rifuni, nah, nikmat ini menjadi sarana bagi mereka untuk makrifat. Artinya jalan makrifat kepada Allah tidak dua tiga, tetapi hanya satu, yaitu tafakkur nikmat. Nah, itu aja. Lamun tafakkur bala itu sarana untuk supaya kita marah hati kepada Allah dan supaya utak kita itu selalu panas. Nah, pabilanya panas nang cucuk api sesuai neraka wadahnya. Nah, innal insana lazalumun kaffar. Ya kah? Ada nang surga itu, ya kah? Ada nang surga itu wa sanajzis syakirin. Ya kah? Urang-urang nang masuk neraka, urang itu punya guru setan. Quran mamadahakan, "Tsumma la'atiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim wa an aimanihim wa an syama'ilihim wa la tajidu aktsarahum syakirin." Orang yang tidak memikirkan nikmat-nikmat, tetapi dia memikirakan bala dan musibah, maka orang itu adalah muridnya hantu. Itu secara pahamannya. Artinya makhluk pian ini, ya Allah, ujarnya, akan ulun halangi di hadapan dan di balakang, di kanan, di kiri, supaya mereka itu jangan melaksanakan syukur kepada pian. Nah, Artinya supaya jangan tapikirakan nikmat, tatapi nang dipikirakan bala. Ya. Pabila bala nang dipikirakan, maulah hati kita senang. Nang manurunakan bala tu siapa? Tuhan. Tasariki siapa? Syukur nang maulah kita ini siapa? Tuhan. Coba ya kan nang maulah ini lain pada Tuhan. Misalnya kalenten nang maulah kita. Jadi kita ini produk napa? Amerika. Hah. Ya kalo? Ya kalo? Atawa kita ini nang maulah bukan Allah, nang maulah nitu adalah Rusia. Jadi berarti kita ini produk, kada, rajanya nah siapa? Nah, Buris Parut apa? Buris apa? Iya. Yakin. Tagal pang, fa ahbabtu an u'rafa, fa khalaqtul khalqa, wa tajallaitu alaihim bin ni'am, ha? Fa bi arafuni. Jadi jalannya makrifat cuma satu. Sering mamikirakan nikmat sahaja. Jangan ada lowongan tapikirakan bala, musibah ini. Jelas kada? Apabila sudah jelas, insya Allah apabila ada ilmunya, sewaktu-waktu ada masanya kena kita terpakai. Sabab al-ilmu yahtifu bil amal. Ilmu itu inya itu kena menelpon, amalakan unda, amalakan unda. Break, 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 ya. Apa bisa dimoneter? Ya bisa, amalakan unda aja. Tiap-tiap ilmu itu pasti akan mendorong kita supaya kita amalkan. Ya kah? Sorong lawas banar ja bahari belajar bemasak nasi Suryani. Hah? Kada Suryani, artinya nasi buryani, gurunya ngarannya Suryani. Lawas banar jadi sorong handak mencobaakan bemasak ne jar. Ham, inya al ilmu yahtifu bil amal. Tiap kebisaan itu pasti ada waktunya nantinya dia minta supaya saya dipakaikan, diamalkan. Bujuran. Aku bahari jar ada dibari guru salawat. Di manakah jar anunya, andakannya, lalu mancarii ja. Napa aku kadada lagi ja gawian napa-napa, baik aku membaca salawat, carii dapat salawatnya. Buruk sudah kertasnya, kuning sudah tulisannya. Han. Setiap ilmu itu pasti akan mendorong kita memakainya. Al ilmu yahtifu bil amal. Hah? Ni kisah zuhud nini nah lawan kisah nang Nabi Ibrahim tadi. Ya kalu zuhud kalu ngarannya, nah ya kalu Nabi Ismail zuhud kalu ngarannya nitu, ya kalu. Ha? Nah. Selamat dirinya dan menyelamatakan ka urangnya. Ha? Coba maling kah? Nya kadada bajipat zuhud, tatapi sifatnya jumput. Ya kah? Babaya manilik mintu nah, handak manjumput napa? Duit urang nah. Sakalinya ampun rumah sudah tahu badahulu. Pada marigap di sini nah, tumbak tauman. Tumbak tauman nang ganal nitu. Paksa sambil bukah bapander, kadada alat lain lagi kah jar. Kada gampangan tumbak tauman, ganal banar ikam. Di rumah ada bisi sebuting tumbak tauman daripada besi putih nang kada mau batagar. Da. Bah nitu mun kena pipi sini, iya ta, kadada lagi kaya bisi alat lain, iya ta. Dasar ganal banar ikam. Babutuhannya aja taganal, apalagi nang babait nitu. Nitu, itu ni tahu lah ikam. Hah? Nang kan ampat kalun tu nah, tumbak nang di tangah nang halus tu ada kalu tajam, ngarannya nitu kalambu Tuhan. Pantar Tuhan ada bisi kalambu, padahal lain tu kalambu Tuhan ngaran. Ngaran bagi nang di tangah-tangah tumbak nitu. Kadanya Tuhan bisi kalambu pang. Kalambu Tuhan ngarannya. Panjang umur nda jar hanyar tahu ngarannya nitu. Nang kita baca saban kalian sumbahyang, siratal ladzina an'amta, ulun minta supaya pian jalanakan di jalan nang ngarannya jalan an'amta alaihim, itu ngaran jalan. Kan jalan tu macam-macam ngarannya. Ya kalo, ada jalan Cendrawasih, ada jalan Sudirman Jenderal. Cuma nang kadada jalan, jalan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Kadada. Adalah jalan itu tertulis? Kan balum ada. Padahal itu adalah pajuang nang kada kenal uyuh dan lelah, nang kada mau menerima tanda jasa. Jalan nang kita pinta ini jalan an'amta alaihim, artinya jalan urang nang nyaman terus-terusan. Kan an'amta ala. Pabila ala itu kan artinya dilukupinya. Lamun si nyaman malukupi, coba kita nih misalnya lah dilukupi oleh napa? Oleh nyaman. Jadi kita belukup di dalam nyaman, maulah sakit. Nah, nang dipinta ini jalan-jalan nang dilukupi nyaman. Kanapa jadi gawian kita katuju bajalan di jalan nang kada nyaman? Baarti muntung kada cucuk lawan gawian. Lamun nang cucuk lawan gawian, an'amta alaihim di muntung, nang dipikirakannya nikmat, bukan mamikirakan bala. Itu ngarannya nang cucuk pender lawan gawi. Rubba talin lil Qur'an wal Qur'an yal'anu. Kada sedikit urang mambaca an'amta, tapi gawiannya mamikirakan musibah dan bala. Jadi ngarannya wal Qur'an yal'anu. Kalau kita minta jalan tol, pasti kita itu kada mau jalan nang lain. Jalan tol jua jalannya, kada mau nang lain. Pahamlah? Maghdubi alaihim, orang yang memikirkan bala, dallin, orang yang mentafakurkan musibah. Adapun kita, an'amta alaihim, tafakur nikmah. Jangan tafakur bala, jangan tafakur musibah. Tafakur nikmat sahaja. Itulah nang kita pinta. Nah, dengan jalan ini kita sampai mencapai derajat arif billah. Pabila arif billah, pasti abdi Allah. Tuntung. Tuntung sudah, tuntung. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa, maknanya liya'budun, ya'rifun. Kanapa jadi liya'rifun? Maknanya bacaannya ya'budun, karena lurung ma'rifat adalah ibadah. Nah, yakni ibadah tariqul ma'rifah. Habis tah, andai kata kita nih balalajaran, habis nang dilajarakan sudah, tuntung sudah, tinggal lagi palaksanaannya aja lagi. Aja misalnya nah tutup lah, mun kita kadada lagi buka pengajian sini. Tinggal napa lagi? Makainya aja lagi. Ya kah? Cuma nang ngaran wadzakkir tadi artinya disuruh kita nih rancak bulit mambuliti, ya kalo? Apabila pian Nah, iya nang wadzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Ya. Wala yumallu takraruhu bikasrati tardad atawa tirdad. Nah, la yamallu sama'uhu. Dalilun liqalbi inda jahli wa hairati. Salain daripada nang paling utama untuk manyalamatakan kita dan urang, yaitu zuhud tadi, wa ajallil qurubat, nang paling besar daripada jambatan taqarrub kepada Allah. Kan jambatan namunnya besar nitu kuat kada? Dan urang nang bajalan nitu kawa kada sekaligus banyak? Sababnya luas, iya kalo? Ha? Nah, itu ajallil qurubat. Lamun ada pintu nang cagar parak lawan Tuhan, umurnya ada dibari Tuhan, jalannya tapakur nikmat, jangan tapakur bala dan musibah. Lalu umur kita sudah 70, kanapa jadi lawan Tuhan masih jauh? Uma ruginya. Aturannya, mulai umur balig sampai 70, kadada mamikirakan kacawali nikmat, nang kaya mapa paraknya lawan Tuhan urang nitu, yu. Umpama bapaluk tah, sasar peset banar kalu lah. Ha? Umpama 10 tahun balig sampai wahini 70, baarti 60 tahun bapagut, nang kaya mapa misranya? Artinya paraknya parak banar. Iya, nang pabilanya bagaretek tah, lalu kabul. Luar daripada lahum ma yasya'una inda rabbihim. Lahum ma yasya'un inda rabbihim. Lalu ujar urang bahari, kun kata Muhammad, fayakun katanya Allah. Nah, ujar hadis qudsi, "Abdi ati'ni aj'alka taqulu li syai'i kun fayakun." Ada lagi, "Abdi ati'ni uti'ka." Apabila ikam taat lawan diaku, aku pun saapa ujar ikam. Napa martabat luar biasa tingginya itu. Tuhan saapa ujar inya, pabila ujar inya ujan, ujan, stop, stop, baah, baah. Hasil daripada urang nang arif billah dan abdi Allah. Sayang, bajuta-juta sayang, umur kita banyak malayang seperti layang-layang. Seandainya mulai balig langsung pimpinan nang ini, satu guru, satu kawan, satu ilmu, satu gawian, kaya apa sudah luar. Jalannya ada, kanapa kada manjalani? Cuma dipadahakan jua pang di Quran sudah, "Innaka lan tastati'a ma'iya sabran." Wa qad qala Allahu ta'ala muzahhidan li ibadihi fid dunya. Allah Ta'ala dalam Quran bafirman, supaya hamba-hambanya ini jangan membuat harta dunia itu ke dalam hati, jangan membuat ke dalam utak. Artinya, janganlah utak memikirkan bala musibah, janganlah hati itu mencintai akan musuhnya Allah, yaitu dunia. Biarlah dunia itu di tangan. Ibu-ibu, Sayyidi Syekh Murabbi Ruhi fil Qadiriyah, Sultanil Auliya As-Sayyidil Habibil Mahbub Abdul Qadir Al-Jailani, su'ila radhiyallahu anhu anid dunya. Limadha? Li'annahu kana ghaniyan wa annahu kana sultanan, was sultanud dunya kulluhum tahta amrih. Su'ila anid dunya faqala akhrijha min qalbika ila yadika fa innaha la tadurruka. Beliau seorang yang raja lebih dari raja. Beliau kaya lebih dari orang kaya. Sultanil Aulia. Hah? Raja-raja di zaman itu semua takut kepada beliau. Semua malu kepada beliau. Pernah seorang raja datang ke depan beliau, memberi hadiah, yaitu paun satu karung. Tatkala sampai karung tadi di depan beliau, beliau pegang karung itu, maka mencocorlah darah. Ujarnya khaddam beliau, "Yaka aku neh kahada melihat kan bahwasanya darah ini cagarnya mencocor sampai kepada tatilaman sidin nang duduk. Padahal sidin ini juriat Nabi, jangan sampai kena najis, apalagi tilamnya, apalagi orangnya. Jaka tidak aku lihatakan aja." Maka malulah raja nang mambari tadi. Kanapa? Karena itu adalah damun nas, ini adalah harta yang haram. Najis. Malu Rasulullah datunya sallallahu alaihi wasallam, datunya oleh Sayyidi Abdul Qadir Al-Jailani, datunya ini, hah? Sallallahu alaihi wasallam datunya. Disebutkan di dalam kitab, "Wa tahabuhu kullul muluki jalalatan." Kullul muluk tahabuh. Ai kullul muluk, mulukid dunya, khaifin minhu. Ujar bahasa urang Hadramaut dah, kullul muluk khaifin minhu. Jalalatan, Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan akan jalal kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di mana dapatnya jalal? Rasulullah akhlakul karimah. Waliman yulaqi bissalami qad ibtada. Anak kecil ketemu Rasulullah, lebih duluan Rasulullah yang mengangkat tangan, "Assalamualaikum." Beliau yang memberi salam sama anak kecil daripada tawaduknya. Man tawadha'a lillah rafa'ahullah. Apa ujar Tuhan supaya kita ini jangan tasalah maandak kaduniaan? Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha. Kacak salawar nah. Sabab inna itu kan huruf taukid. Kalau urang Banjar itu, taukid itu artinya bapender itu bahimat. Kacak salawar nah jar. Nah, itu. Bahwasanya kami menjadikan apa-apa yang di atas bumi ini zinatan laha. Artinya sebagai perhiasan untuk dunia, ya kan? Perhiasan untuk dunia. Sedangkan dunia itu cagarnya hancur, apalagi perhiasannya aja. Umpat jua napa? Hancur. Nah, itu. Pahamkah? Nah, itu jadi dunia itu perhiasan. Walinabluwahum, nah, kami mauji akan hamba-hamba kami, ayyuhum ahsanu amala. Siapa di antara mereka itu yang banyak amal solehnya? Pahamkah? Ini dunia perhiasan. Kalau orang itu selalu katuju perhiasan, maka badannya itu digunakan untuk perhiasan. Lalu badannya itu bukan digunakan untuk amal soleh. Ya kah? Awaknya nih sauutingannya. Lamun digunakan ka sini, musti kada kawa digunakan ka sini. Ya kalo? Ya kah? Nah, lalu nang sudah umur kita nih, kira-kira Guru Sajalli umur pian adalah 12 sudah tahunnya. Nah, umur Ghalib kan 63. Jadi berarti Guru Sajalli 12 tahun umur, balum balig. Kira-kira. Nah, iya kah? Jadi sisanya umur kita nang ada ini, iya kah? Lamun masih haja lagi utak kita mamikirakan musibah dan bala, hati kita masih haja lagi dikajal dunia di dalam hati, kada di tangan aja, rugi banar, rugi banar. Wa inna laja'iluna ma 'alaiha sha'idan juruza. Paling ngalih bacaannya nini kam, antara jim nang asli talawan za, juruza. Nya sadikit banar, lamunnya kagancangan jadi za, lamunnya kahalusan jadi dal, lamunnya sedang pas jim. Nang paling fasih banar mambaca jim di Martapura ini bahari almarhum Abah Anang Tuan Guru Haji Sya'rani. Kalau sidin membaca jim itu Mesri bujur-bujur, Misri bujur-bujur. Nah, muridnya Said Amin Qutbi orang Mesir menyambat jim itu bilang bah. Inna wa inna laja'iluna, laja'iluna. Amun kita ini patuh jagung, bajarang. Nah, ya kalau jadi patuh nang jim, jim jagung, jarang. Juhung. Kami menjadikan apa yang di atas bumi ini sa'idan juruza, iya kah? Sa'idan ujar kita seperti tanah, itu kalo sa'id nang rata, iya kalo lah? Nah, juruzan, ya kah? Artinya kada mudah dijalani. Wa qala ta'ala, "Wa ma utitum min syai'in famata'ul hayatid dunya." Maka sesuatu apapun, "Wa ma utitum min syai'in." Nah, kita ambil sebuting misal aja, ya kah? "Wa ma utitum," sandal yang aku memberi akan kamu, min syai'in, sepasang. Ini misalnya aja sandal, kenapa kah acan, kenapa kah? Itu famata'ul hayatid dunya. Itu adalah mata benda atawa ujar urang wahini itu perabot. Ya kah? Perabot selama di dunia. Selama di dunia. Lawas lah di dunia ini? Kada lawas. Ya kalo? Paling-paling 70. Habis ai inya. Wa zinatuha, dan itu perhiasan bagi dunia. Wa ma indallahi khairun. Nah, ini syahidnya. Nang artinya ayatnya itu adalah muzahidan. Bermula ma indallah, pahala yang di sisi Allah, khairun, lebih bagus, ai minad dunya, wa abqa, dan kekal, ya kan, dari dunia. Dunia itu kekal jua pang. Itu pang tadi seumur napa? Seumur inya, ya kalo? Mbah itu am, ya ka pakaian seumur pakaian jua, ya ka kantut seumur kantut, ya kah? Artinya kada dan kada bagus. Lamun akhirat itu khairun, bagus, dunia pang kada bagus minta kalo artinya, ya kalo? Umbah jar, nang ujar Tuhan itu pang, seluruh makhluk Tuhan ini kada sia-sia. Dimapa pulang? Nah, maksudnya ayat ini supaya kita tahu bahwa dunia ini kada kekal dan dunia ini adalah wadah dan sarana bakal kita mencapai nang kekal tadi. Ya, nang rajin dipender tah, dunia ini terserah lawan penggunaannya aja. Itu aja tah sudah tuntung. Tu sering kita panderakan nih tah. Misalnya mikrofon digunakan bakasidah, jadinya jadi pahala. Lamun mikrofon digunakan cagar badangdut, jadinya dangdut. Ya kah? Ya kalo? Artinya munnya digunakan kamari jadi maksiat, munnya dibariakan kamari, gunakan kamari jadi ibadat. Lamun terbang digunakan sambil bamulut, hukumnya sunat. Lamun terbang digunakan sambil babola tangkis, nah, jadinya bola tangkis. Wahini urang main bola tangkis, terbang jua nang dipakai, sama lawan terbang kita. Jadi teserbu sudah. Terbang Syekh Seman itu nah, wahini dipakai oleh urang madihin, jadi teserbu jua. Cuma inya tu madihin itu dibari baancak gasan mambuat dadak. Ujar. Ada kita kada, kada, ada kita lain. Lain. Ya kalo? أحبابنا في الله قوم بقوا بالله وأقسموا بالله. Allah Syekh Saman Waliullah. Nah, lain kalau ada inya lain. Dibari baancak gasan mambuat dadak. Dibari baengkol gasan nyaman batinjak. Ujar. Nah, dibari balampu supaya jangan. Nah, itu lain. Terbangnya itu jua. Jadi aja misalnya urang handak bamadihin, minjam terbang kita di sini, kawa dipakai. Kawa? Hah? Hah? Kawa dipakai. Aja. Lamun kadada pimpinan, salah manggunakan. Untuk apa? Membantu sepa. Semua akan ditanya. Nah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu, masya Allah, hadiyan, hadiyan, maarahkan. وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون. Sudah kalu nyawa unda bari akal. Apang sudah kada baakal kah nyawa, jar, sarik, sarik. Nyawa unda bari akal kalu, ham, kada sarik. Amun mintu kada baakal kah nyawa, sarik. Padahal makna nang sabujurannya mintu tah, أفلا تعقلون. Kada baakal kah nyawa? Mintu. Kan akal tu kan mamilih. Nang ini nang bagus, nini kada, kamana akal tah? Kaya nang bagus. Nang ini mana bagus, mana awit. Nang ini mana uhu, mana kada awit. Lamun akal milih nang mana? Nah, jadi ما عند الله nang خير. Adapun nang ini متاع الحياة الدنيا وزينتها. Cuma nang ini مزرعة الآخرة. مزرعة الآخرة. Urang wali-wali bauntung batuah ai. Han, apabila batambah duitnya, batambah ma'rifatnya. Tahulah ikam? Kanapa? Karena batambah duitnya, batambah syukurnya. Syukurnya nini nang meningkat. Situ lurungnya, iya nang iblis lah bilang, nah, melihat tuan wali batambah sugih, nah, jar iblis. Daripada حسدا من عند أنفسهم. Ha? إن الله يحب أن يرى أثر نعمته على عبده. Ha? Bapa agama, إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا. Mbah itu, وما كان من المشركين. Mbah itu, شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. شاكرا لأنعمه. Rasulullah pang mulai kaluar di parut ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر Tapi kita disuruh Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Iya nang disebutakan tadi, urang waliullah batambah pangkatnya, batambah jua pulang apanya, imannya, karena syukurnya batambah. Artinya ya kaumpama tangga untuk naik ke atas tu ditambahi, kawa naik pulang, ditambahi pulang, naik pulang, ditambahi, naik pulang. Sampai kepada la nihayata lahu, la uhsi tsanaan alaik. Nah, summa huwa yaumal qiyamah minal muhdharin, ya kah? Nah, urang nang mata hayat dunia nah minal muhdharin, ya kah? Artinya urang-urang nang rugi aja kita. Qala Allah Ta'ala, bal tu'thiruna al-hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Nah, ini tiap malam Jumat lawan hari Jumat kita mendangar, ya kah, ayat ini. Kebanyakannya makhluk ini mencintai akan dunia. Padahal akhirat itu jauh lebih bagus dan lebih kekal daripada dunia. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Izhad fid dunya yuhibbakallah, wazhad fima fi aidin nas yuhibbakan nas." Hendaklah kamu itu bersifat zuhud daripada dunia, niscaya engkau menjadi Habibullah. Dan hendaklah engkau jangan sekali, artinya apa, tomak kepada yang di tangan orang, niscaya orang pun kepada engkau senang. Ya kalo? Nah, itu. Qala alaihi salam, "Kun fid dunya ka'annaka gharibun aw abiru sabilin." Hendaklah kamu berpengrasaan di dunia ini cuma seperti orang-orang yang gharib, napa jar kita? Asing, ya kah? Atawa seperti orang yang berlayar. Abiru sabil itu musafir. Itu pengerasaan. Hendaklah kamu berpengerasaan demikian. Artinya kalau urang nang apa tadi? Urang nang gharib napa tadi? Asing. Urang asing itunya katujulah lawan negara urang, kada. Inya hubbul watan minal iman pang. Urang asing itu, inya itu cinta kepada negeri kelahirannya, walaupun inya berada di negeri urang. Hanyar aku mendangar jar, nang kaitu pahamannya, mun nang hanyar jua mendangar. Padahal jelas kada, jelas kada. Nah. Au abiru sabilin, urang musafir. Arti urang musafir itu adalah urang nang di tangah jalan. Ha? Batahan di tangah jalan adalah kada. Ada tamu hari semalam tu nah. Nang di mana? Di Kaltim jar. Balimapa? Bamotor. Pabila tulak? Malam tadi. Basinggah jua kah? Di Amuntai jar. Hah? Basinggah? Tujuannya Sakumpul. Cuma Amuntai itu penyinggahan. Lamun urang handak ka Sakumpul, sampai di Amuntai, balukup di situ, bujurkah urang nitu badusta kayu? Bukan bapadah nih unda handak ka Sakumpul, tapi sampai di Amuntai, batahan di situ, bujurlah? Nah, maka wa anna ila rabbika muntaha, maka la ilaha illallah. Amun kada sampai ke Allah, berarti masih di jalan. Nang dibaca la ilaha illallah, kanapa jadi katuju lawan nang di jalan? Ya kan? Ha? Nah, dunia ini mulai Rasulullah handak hijrah satahun, sudah tuha bangka. Ditambah 1419 tahun, nang kemapa bangkanya sudah kira-kira sako bangka panjang banar kanya sudah. Ha? Ai, urang nang sedang bangkanya aja pikun itu sudah, kemapa kita maharagu nyaman lah. Ngalih maharagu, tahu lo kaya ngalih maharagu, ngalih. Apalagi bangka banar. Ini babujuran. Kada nang gagayaan, serius nih. Jadi lamun tabuat dalam hati, tabuat di pikiran. Dimapa supaya jangan tabuat di hati, di pikiran? Pikiran kita lawan hati kita itu diisii dulu supaya dunia kada kawa lagi masuk. Napa isinya pikiran? Nikmat Tuhan. Ya kalo? Jangan balanya. Napa isinya hati? Makrifat kepada Allah. Pabilanya hatinya penuh dengan makrifat, pabila utaknya penuh dengan tafakur nikmat, datang di mana dunia handak masuk kedua tempat itu? Jawab. Artinya kada kawa lagi nya. Qala alaihi salatu wassalam, "Wa udda nafsaka min ahlil kubur." Iya kah? Rasakanlah bahwa diri engkau itu sama sudah lawan urang nang dikubur. Iya kah? Ha? Ha? Artinya rasaakanlah diri ikam seperti urang nang di dalam kubur. Ya kalo? Napa tuh urang dikubur tuh? Adalah urang dikubur tuh bakawan. Nah, jadi ujar Guru Bangil, aku ingat bahari, jangan tapi banyak bakakawalan. Urang dikubur tuh kawa bakakawalan lagi. Aku ingat banar pander Guru Bangil tuh, jangan tapi banyak bakakawalan. Udda nafsaka min ahli kubur. Sudah. Qala alaihi salatu wassalam, "Man ahabba akhiratahu adarra bidunyahu, wa man ahabba dunyahu adarra bi akhiratihi. Fa asiru ma yabqa ala ma yafna." Siapa aja yang hatinya mencintai akhiratnya, niscaya ia mengurangi akan urusan keduniaannya. Mintu maknanya. Kada lamun mintu, siapa mencintai akhirat, niscaya dunia ini dihancurnya. Bah, mun mintu salawar di dalam dicarik, tapih dirabit-rabit, baju kaus dibanam, nah, itu ngarannya katinggian kajian. Man ahabba akhiratahu adarra bidunyah. Barang siapa cinta kepada akhirat, musti mengurangi urusan dunianya. Wa man ahabba dunyahu adarra bi akhiratihi. Apabila orang cinta lawan dunia, musti mengurangi urusan akhiratnya. Iya kalo? Hah? Wa man ahabba dunyahu adarra bi akhiratihi. Mbah macam apa? Pokoknya Rasulullah memerintah kepada umatnya, fa'asiru ma yabqa ala ma yafna. Perbanyaklah yang kekal abadi daripada yang bakal hancur. Itu jadi Nabi itu kada menangati jua kita beurus dunia, cuma jangan banyak. Artinya nang dibanyaki akhirat. Nah, minta akhirat nang dibanyaki. Nang kita bariakan tah, dina ujar dalam kitab, nang kita bariakan tah, itu git kita. Nang kada kita bariakan, itu git siapa? Git urang. Jadi pabila banyak nang dibariakan, artinya kita tu sugih. Pabila tabanyak nang disimpani, artinya kita itu susah. Cuma saurang ni mamaham, pabila sedikit nang dibariakan, baarti banyak nang disimpan, baarti unda sugih. Itu pahaman saurang. Anu ngalih ha. Fa'asiru ma yabqa ala ma yafna. Qala alaihi salatu wassalam, man asbaha wa hammuhul akhiratu jama'allahu alaihi amrah wa hafidha alaihi dhai'atah wa atathud dunya wa hiya raghimah. Siapa sahaja yang bangun subuh, yang dipentingkan hatinya adalah amal-amal akhirat, niscaya seluruh urusannya Allah Ta'ala itu yang mengumpulkannya. Kan kalu barang bahamburan, kita ngumpulakannya, ngalih kada? Ngalih kada? Ha? Nang kaya kita bisi anak kah? Ada bisi pamenan, bahamburan pamenan nitu, siapa nang uyuh? Umanya kalo, abahnya mangumpulakan, kena main, bahamburan pulang, bah, tahu lagi. Sampai nang kainya ngini tasuluh. Waktu nang guring nitu pang, nah, gahar-gahar dah. Nah, pas mimpinya pulang, rasa kurma. Padahal paliwit, paliwit bunyian nitu. Halo tataguk. Kainya tataguk, paksa minta banyu lawan tuan wali. Urang tataguk paliwit. La ilaha illallah. Jadi urusan kita nang pecah belah itu kadada lagi. Urusan itu simpun. Asal ja limbah bangun guring nang kita pentingkan adalah akhirat. Banyak pak bangun guring ya kalo, mandi banyu panas ya kalo lah, jangan banyu hangat. Kalu ai ada nang salah dangar kena, ujar guru jar pambacaan hari Ahad tadi, pabila bangun tangah malam mandi banyu hangat, kadanya mintu pang banyu panas, inya pang banyu hangat, panas kada banyu ngilu-ngilu kuku, supaya jangan sampai romantis. Nah, penyakit romantis tu penyakit nang sakit di buku-buku ni nah. Itu, nah, itu bangkak bisa jua sini nah. Maka balum ada obatnya lagi nitu. Nah, cuma panahan sakit ada. Maka mun dimakani obat panahan sakit tu balamak awak. Ya nang tadi kena kahabisannya kababagusan. Itu, jadi mandi, baudu tangah malam nitu tadi dengan banyu nang banyu ngilu-ngilu kuku. Ya kalo, basandal pulang supaya jangan sampai batis kadinginan takana ubin. Ubin kalo urang nyambat nitu, dingin jua kalo. Nah, kalau bahari kada tapi ada penyakit romantis nini, sabab urang dahulu nitu kadada nang kisah nang napa nih, napa nih? Apa, disiplin ini, apa, pencerpeselen ini kada ada urang bahari. Kada ada. Wahini ya Allah, nang ngaran Tuhan teh mamuliaakan manusia nih, hambanya nih. Wadah tahinya nitu aja nah, nyata baharga 25.000, berapa? Berapa? Itu pulasit nih, nih, pulasit. Nang itu nah, pulasit kalu ngarannya. Nah, itu kadudukan batakai nitu, nah, pulasit. Berapa harganya ini kasih padahakan nah. Hah? Nang batulis Toto jar. Wadah tahinya aja berapa? Sudah wahini. Apalagi nang badangkak mintu aja nah, nang separuhnya nah, nang itu nah. Lamunnya katinggian banar wadah banyu di situ nah, nang ini nah, nang ini nah, baba tak, baba tak takajut. Kada gampangan, gancang banar anunya hambusannya nitu, kada gampangan ikam. Hi, ya, tahu. Pulasit nini ja berapa harganya? Padahal ni wadah tahi kita aja, daripada walaqad karramna bani Adama, ya tak kada dipikirakan jua nah. Aturannya lamun sudah urang nah menghormati sorong, aturannya balasannya hormati urang itu pulang, kan gitu kan. Terus Kan itu pulasitnya nitu aja nah. Totonya macam-macam anunya nitu. Dalam hatiku lah waktu tukang masang nitu, hiih, Tuhan memberi kemuliaan manusia nih. Wadah tahinya aja tah sampai baharga mandua berapa ribu kah wahini tuh, tahu? Hiih. Allah. Bah, kada gampangan wadah tahi, wadah tahi maka larang banar. Kalu bahari kada ada, bahari mintu ja misal manya pina aman, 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 aman sudah nah. Udah. Hah? Nah. Cari batu, buang. Nah. Cukupi sudah. Bisa ja di Mina kah di Arafah kah. Bahari kaitu ja. Matinya nang jadi sunat. Pabila kita handak melontar, carilah batu, basuh. Basuh ni penentuan, pabilanya hancur, tahi Arab. Itu mun hancur. Amun kada sing hancuran, nah batu ngarannya. Itu jadi sunat dibasuh, tahulah. Ah, ini kitab nih. Itu. Arwah julak tuh waktu malajari aku babul haji. Tahulah nyawa nang jadi sunat dibasuh batu nini jar. Bediam ya aku. Kalu banyak jar di situ tahi karing. Nah itu pang kada. Maka dibasuh pun itu hancur lain tak. Kada kawa diandak hancur melontar jangan. Babah tak daur. Daur dah mun talontar itunya. Mun talontar kawa. Bahaya. Jadi barang siapa bangun subuh nang dipikirakannya ibadat, ya kah? Nah, mandi, baudu, ya kalo? Imbah itu napa? Bapakaian, nah, khudzu zinatakum inda kulli masjidin, ya kalo? Amunnya pina artinya ta, ni napa dingin pang ne, nah ambil sarung kaki, iya kalo lah, pasang. Nah dingin pang ne lagi, lagi dingin ne, ambil pulang baju kaus nang sampai ka panggulu sini nah. Iya kalo, ada kalo baju kaus sampai ka panggulu, atau baju kaus biasa aja, ambil pulang di sini nah, sintal. Sintal ngarannya nang nah, dipuntal sini nah, dipuntal. Sintal ngarannya itu. Sini kawannya pulaset kali jua dah. Mantal kah? Ya, taulang dituduhakan. Jangan nang salah diliatakan. Bamantal pulang supaya jangan masuk angin. Artinya angin tu masuk aja, kaluar kada. Macam apa? Angin masuk kaluar kada sampai seminggu kada bakantut. Ya, pakai jubah ya kalo, ha? Pakai sorban, pakai kolansuah pulang itu kalo, nya sunat jua itu nah ya kalo. Tasbih misalnya bisi lima, gantung kalimanya. Mbah anu sarongonan jua, urang kada tahu jua. Mun kaluar rumah, jadi mun kaya itu, jar urang pabila mulai. Artinya manambahi saksi nih, paham lah. Manambahi saksi tadi. Wa asyhidu idza tabayatum. Nah, baibadat nang pikiran ni taibadat nenta. Nah, ada lagi nang loco, rami banar. Iya, nang jadi sekolahan nih ulah terus kada mayu, kada muat. Napa lamun nang banyak banar nang basadakah wahini. Ya Allah, raminya. Wa hafidha alaihi dhai'atahu, serta Allah Ta'ala itu manjagaakan, kada gampangan Tuhan nang manjagaakan, alaihi atasnya, dhai'atahu, ya kah? Napa dhai'ah ta? Nah, segala miliknya mintu ya bahasa kita sudah. Wa atathud dunya wa hiya raghimah, dan datangan kepadanya dunia. Nah, dunia nang datangan, wa hiya raghimah, walhal di dalam keadaan raghimatun, nang kaya bini-bini nang supan datang. Nah, ya kah? Ikam tahu lah, bisa lah anu manamuni bini-bini talah datang ka wadah tuan guru, sakalinya duduk batiharap, pet, jar, takantut. Nang kaya mapa supannya? Supan banar. Jadi dunia ini mendatangi kepada urang tadi seperti bini-bini nang kasupanan tadi. Artinya, ya katapih tah datang sidin tuan gurunya ngitu kada sampat tapakai karena kababanyakan nang datang. Itu artinya raghimah sini. Ha, ya ka duit tah saumur hidup kada pernah kasulitan duit. Mbah, ya urang mun kasulitan hayam rancak aja. Dimapa ya ka gamis, mintu jua, ya ka kain, mintu jua. Ham. Bilang mbah bangun guring, ada bungkusan kali isinya tapih. Tulisannya sebelah dari hamba Allah kepada hamba Allah, ujar. Sakalinya HBS. Kadanya habis. Itu. Aja pabila bangun guring, nangapa nang kita perhatikan? Pabila memperhatikan amalan akhirat, nang kaini hasilnya. Pertama, urusan kita samunyaan itu terkumpul, artinya nyaman. Dan apa-apa nang sudah jadi hak milik kita, dipalihara Allah. Dan dunia itu nang memberak datang kepada kita, sehingga yaka iwak nang datang, kita kada kemakanan iwak itu. Daripada banyaknya kada kemakanan. Yaka musim durian tuh, ya Allah, kata lagi ya, kada habis makan sebuku. Kenapa? Kulitnya ketinggal. Nah, itu pang. Nah, makanya nyamanan hidup sesuai lawan doa tadi, an'amta alaihim. Jadi kita ambil keringkasan bacaan hari ini aja sudah nah. Lah, supaya kita ini tetap arif lawan Allah dan supaya kita jadi abdinya Allah, hendaklah kita menjaga hati kita, jangan sampai diisi oleh mahabbah kepada aghyar, tetapi hendaklah kita cinta kepada Allah. Jalannya supaya otak kita jangan sekali-kali ada tapikir masalah bala dan musibah, apapun musibah dan bala adanya. Nah, itu tah ringkasan daripada napa nang kita dangar hari ini. Insya Allah, artinya tetap nang liya'budun itu tercapai. Artinya abdi Allah dan arif billah. Insya Allah abah kita, uma kita kada rugi bisi anak, ya kah? Dan insya Allah masyarakat kita pun kada rugi adanya kita di situ. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Waladdallin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.